So that's the upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail. The kingdom life and the house of God. What would tell you about the kingdom? Yes. Now pretend it all about the kingdom is out. But not pretend it all about the kingdom. It's a kingdom. Samshumayeli Yesu semneko bantu bahamba nathi. Samshumayeli. Esekumanje ngoku technology. Even if I go to play lezi speakers zikho kukwezi yazi themba kuma channel sikhuma le speakers safi uhuta nje la nto ufika ume. Siyabulela ndabunda. Siyabulela. Ulise upastor Shusha. Siyaqala ukubona, ke ukubona nje apha. Awuboniwe upastor Shusha. Ngiyaqala ngosondela ekhaya. Ngiyeva Shusha. Shusha. Amen. Ukhona indoda yelisting. Hey. Lo mfolo ndidibele nayo i-night of glory. Ndafika phayana ndathotshiswa. Kwabe kwaphakama yena. Hey. Azange ngashunyaya isola hlobo. Wanishumayisa kushezi. Athi hey angayenzi mistake obisi altar code. What's that? Yazi. Enye imini bamanyathi ndifuna umuntu we-deliverance. So ithi abafundisi bama phela phezulu. Ndithi kubo xa ndithetha nabo ndithi ndifuna not umuntu nje one-deliverance but ndifuna umzalwane. Lo muntu makabe ngumfundisi kodwa ethe wangumzalwane. Abe ngumzalwane. Because kwamavela singaqale siwubone umzalwane wakho. Ubuzalwane boboba uthi sawushayekile ukumfundisa ushiya kumzalwane uvale rumini uguquke kuThixo uthi Thixo ndisaguqukela uyoshumayela ndiguqukela ungene ezulwini saguqukela imike nas-invitations kodwa ngiguqukela uba ndingabi nguye ukulahlelwa saguqukela utrenda kodwa nkosi sengiguqukela uba nje ndibe ngumntwana. Yazi apha kuwena fokahlezi ngole umzali wathi awushumayela esosini ndikumzalwane xa uthi umzalwane ndawuthi uperfect kodwa uthi uzalwane abulela osikakhulu. Uyazi in ministry uhambe kwi-level the-age xa ufika kuyo awujonge phambili ujonge emva kwangobana bezayo neyiphethwe yezileyo masuhamba kwakho ujonge emva and awukho kwi-competition namntu ujongile nje uba into ithunyiweyo ngobana bayibambile ngobana bezayo yona nikwenza leyo uvuye awusenaxesha lanumber ujonge aseluthethe kuwo bathi aseluthethe kuwo bathi yona kuyesu xa evuka ekufeni uyesu into yokuqala ibuzileyo kukho uPetros xa vuka uyesu akasazi uhamba omagadara ayothatha abantu ujonga aselibasho because uhambo lakhe seluphelile
bapho Petros. Kuthiwa uPetros kaloku ngulo wakushiya emnqamlezweni wakubaleka wawuhlala namantombazana uthi hamba nomxelele uba uwe late. Uwile but uwe. Ukhona ukuwa but uwe late. Uwe izulu sale investile kuwe. Awusazi uziphakamela uzayalandwa because uzenze i-asset uTikTok. Abantu xa bengafiki kuyafika uGabriel noma iKhaled bazokulanda because uwe late. Uwase wahamba phezu kwamanzi. Uwase phakamele sikhwala. Uwase kuthiwa upon this rock I will build my church. Isithile foundation iphezu kwakho siyavuma uwile uwe late. Ithi yehlela thina mayize bathi late mayize kodwa athukhonke thetha yintoni enondahlukanisa lapha bathi indlala nakanye yintsokolo nakanye yintuthiso nakanye silate nabasiveza. Phansi. Well late. Sinemvuselelo apha eDriftset. Host Bishop Kobise. Bakufika ngale mini kuzawushumayela uthi uGox ndine 2 days ana-keyboard player. Ndibuza mna oku keyboard player. Uthi uxinile. Ndithi ngokuthi akakwazi ndithi cela sithathe i-keyboard siye phaa kuye endlini. Safika endlini enxibeleyo yambekela i-online ngathi tofa ngathi namandla igazi wantofa ngathi mfana ungxile late siyahamba uba ngithoyo elekuba awucelile sakana uyabasonge kupimile uyabasonge phezu kwakho siyaba nawe sayenzayo kudala uGox thatha ishade umfake zona uthatha iBristol umhlafunise umenzele into emnyama ngeke sengqezele kupitini abasindisa abantu. Oba mina engiyakufuna uThixo samutisa iBristol samenzela into emnyama estrong samfaka ishades wayihlalelelela watsho lapha. But let me submit this now. Lo mfana namhlanje ngumfundisi. Because kwafika abantu abanomona emntwini. Asuthixo akusikelele ngenkokhelo ezanganomona.
umzalwane, because xa ungumfundisi ongumzalwane, you understand the journey. Hlala phansi. Mphathi, ngoba ke oyena mntu wenze yonke le nto nguwe. Le nto le bengayazi le, nguwe wendidibanise nayo. Even ne-invitation ize ngomphathi, umphathi ondifuneleyo uba le ndoda iyakufuna le, kuza le mhlobo ndingazange abona bamfunzo leyo ubandiza yeyobhodi yayo. Le nto ndingayi xa kuthiwa ke umnyama njengam. So umphathi, hallelujah. Umphathi, we come a long way. Yeah, we come a kudala. Sivele kudala nomphathi. Sasenza revival nomabhizana naye. Engikashumayele sengumsingo senza i-tent revivals. So naye umphathi. Ayikho into ongangixelela yona kumphathi. Ungekho nto unoxelela umphathi ngam. Yikho. And i-relationship ziyaneswa. Ziyakokoswa. Relationships ziya. Yeke le nto yakho yokuba nguwe wedwa. Akhona abantu abangcono kunawe. Le nto uphakeme ngayo ethi ubungcono wawukhe awayazi, wayiva nabantu. So ke nalungekayazi kuyafuneka uhlale phansi uphinde uthethe abanye abantu abazi le nto ungayaziyo uzokuthi ubhadla kancinci. Now, ndiyabulela beteam yale esisiguqu. Sesiguqweni lapha siyabulela. Amen. Ngizawuthi listing bese ngihlala phansi. Ngizawuthi bese ngihlala phansi. Uprofet Khasibe, prophet nge-8 ngishumela lapha kunye eStrand. Hallelujah. No prophet ngidibene naye ngenxa yomfundo. Umphathi igeneral. Siphange 8 nge-1st kaMeyi. Yena fumanisa uba kwi-event ekhona apha ekhaya. Mamelani. Ilate. Because uphuma kwenu funeka nibheke eDelft. Ngala first. Thina sinomlaliso ngala first. Yiwe exposure nansi indoda yaphakama. Umfundisi uMaqazolo. Ngiyakwazi wala. Uyahosta. Bawuchezi bamanyathi. Funeka nibuye nophehlelela la event le. Noba yiyo le noba yiphola funeka nibuye. Shosho. Funeka nibuye madoda. Yabele iyafuna kubekho abantu abazawuthi ngiyabingelela. Yabona ke uma abantu satheka. Funeka nizobingelela. Hallelujah. So, nge-1st ke ebusuku sizabe siphakuye. Hallelujah. Yalondaba ngicela ubachwechise bahambe bagqibezela lapha. Baxele uba uba anonelanga banogqibezela kulacala. Amen. Abe siphela nge-1st, then nge-2nd sizabe kulapha inyanga nishumayela khona. Amen. Yeah, so ikhona into engicinga ikhona apha kum. Nabanye abantu abayiboni kodwa ndiyayazi khona. No, ikhona ekhoyo kum. Noba ligqongwana igcilanga kodwa ikhona etshekayo lapha kum. Jongani ke bazalwane, osexolo mayisikelela. Amen. Siyabulela ke ngale nkonzo. And ngiyacela ke unatata uShezi nalundaba niyenze manje iphinde ibuye. Nisikhonzisile. So nisikhonzisile kakhulu. Bazawuqhubeka bathi hey ndivile ngoni lapha ngibona umfundisi omtene. Ngicela abefundisi bambone umtene. Phakama umtene. Phakama. Jongani la mfundisi ufika kwethu efilini. Ngiyafuna nimazi. Lo mfofu kwabefilini la indaba ethena chithela ingeke nabahlali.
bayichitha asabenandawo yokhonza. Lo mfo wasinika inkonzo akhonza aphinde sikhonzele kuye andabinandawo ohlala lo mfo wanika indawo ohlala. So take serious. Nenzela uba xa nimbona nimazi uba utata wethu unabanye abantu. You can't be a father. Kuthiwe uyi-father of the city or father of the nation, uyi-father ye-denomination yakho. The father ngumuntu ongagcinwanga ziiwodi zenkonzo yakhe. Athi uyesithathetha ndinazo nezinye izimvo ezingekhoyo ngokufanda. Now, incwadi kaMarko chapter number 9 verse number 14 to 29. Ngicela nje umuntu andifundele yona, omnye andifundele uLuka chapter 22 verse 31 and 32. Nokuqale ngithi izomethe kanjalo uyayazi andizamuzoprova any point, andizilapha ne-content kudala kushumayela. Kudala uqale ushumayela apha eKapa ngee-90s, sishumayela ezitraining senze bokan s. So abanye babengazalwa ngo-95 sasesishumayela apha eKapa, 94 beshumayela apha eKapa. Wasekrishna sasishumayela apha eKapa. Amen. So asinangxaki noba umuntu akasiva. Siyayazi uba kukho into ongenawuziva ngoku uyawuziva later, but siyatyala. Xa awutyala umane uyijonga, izawukhula noba ukho. Kukho izinto ezathethwa ukuthi singazi-understandi, sizi-understande after 15 years na 10 years. Uba okay nantsi asisungathethi kuba wena ungeva, sawuthetha. Wetsho nje sathi ndingangi-understandi ngoku kodwa later on. Yeah, so asifumana sino later on. Abanye bawuthi amen ezivuleni umuntu khona i-software yakhe ikheshaphayo. Kaloku ii-software zizini. Tell Yes, mfundisi. Yeah. Itheke inkosi, Simoni. Uyabona uSathana ubekibanga ukuba anele njengengqolowa. Ke mna ndikhungile ngawe. Ukuba ukholo lwakho lungapheli. Andikhunganga ukuthi ungawi, kodwa ndikhungele into uba ukholo lwakho lungapheli. Nawe ke xa wabuya. Xa sele kule jeni yokusefwa nguSathane uphumele,